Pour Georges, la vie est belle. Ça va, princesse? Sa maîtresse ne sait pas qu'il est marié. Georges! À l'instant. Sa femme ne sait pas qu'il a une maîtresse. Allô? Tu me surprends au milieu d'une réunion avec mes Allemands, là. Le fiancé de la maîtresse ne sait même pas que Georges existe. If he's the lover, I'm gonna kill this guy! Pour lui sauver la vie... Allô? Georges, je sens que tu vas avoir envie de tout raconter à ta femme. Il faudra qu'il rencontre un super-héros. Maurice Lapin. Ma maîtresse va débarquer d'une minute à l'autre. Vous, vous allez vous faire passer pour mon épouse. Il faudra un vrai miracle. Il nous faudra une robe pour monsieur. Il faudra Maurice. Passaste por mi lado. Qu'est-ce que vous en pensez? Pauvre malade. T'as pas entendu bruit de tronçonneuse, là? Oui. Georges! Oui, je sais, ça paraît bizarre comme ça, mais ma femme est un monstre. Ah! C'est sûr que c'est pas Sharon Stone, c'est ma femme. Maurice, Marion. Tu es là? Donc, oui, chérie. Putain! Je voulais tuer. Tu tapinais! Oh! Madame, votre mari vous trompe. Mais princesse! Tais-toi, espèce de petit gigolo. Calme-toi, chérie. Ah, m'appelez pas chérie, hein, vous êtes pas ma femme! Si, je suis votre femme. Quand ça devient chaud bouillant pour toi... Panique pas. Regardez ce que j'ai trouvé dans les affaires de Marion. Pour vous réveiller, Cendrillon, là, faut reprendre contact avec votre partie masculine. Oh là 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 là, la boulette! Sois toi-même. Je suis la sœur de Marion. Oui, c'est ma sœur! Ah, d'accord. Sois cool. Putain! Ah non, non, non! Beware! Beware! Josh, qu'est-ce que tu fais dans cette robe? Elle est mi-saison.